Molweni namkelekile nonke kwezitshisa there guys. uVicky Nomvikson is now the topic of the hour. I'm sure sonke ke siyambona recent episode ukuthi she was fighting for uVuyokazi. Naye ke usine Mseleko tried shame by all means ukulwela ubhuti wakhe uMpumelelo Mseleko, and ezama ukuveza kuVicky Nomvikson into yokuba why uMpumelelo, why it's very important for uMpumelelo into yokuba athathe Virgin as his first wife. Yachaza into yokubana remember uVuyokazi noTerelo bazindlavenikazi. Now this is also something uMpumelelo that he revealed on a recent episode ba yena noVuyokazi bake bazama ukuthi bavane apha emandleni guys, balwa physically. So uthi you can never make someone that will fight with you physically as a man as your first wife. Furthermore, uthi ke yena ke usine aka understand why even uTerelo ke noVuyokazi are fighting uMpumelelo, because when they got into the relationship with him bebe understanda kahle kamhlophe ukuthi uMpumelelo is a polygamous man in nature. So why are they trying to fight that? Uthi uVicky ke yena ke, is that the right way of doing things? They understand into yokubana yes noba they fought, they did this, they did that, but is it the right way of doing things? Or rather, uMpumelelo why engahlali phansi noVuyokazi azame ukubona ba where did he himself as a man go wrong? Because uVuyokazi abaqalanga nje from the get-go babazindlavenikazi, but impatho kaMpumelelo is the one that changed them to become indlavenikazi abazenzanga, of which even nale virgin lecture izobekwa phambili kuthathwe yona. Once uMpumelelo starts doing ezi zinto azenza koVuyokazi, nayo who knows, maybe one day iyomjikela imbambe ngama-washing. You guys usine uyatsho uba no ivirgin linengqondo lizokwakha ntontontonton, wathi bububhanqa ke obo. Le reasoning onika yona is not valid, because any woman can come akhe umzi, but indoda ekufaneke ilide umfazi, hayi ba indoda ibe busy up and down egoli ifunana nabanye abafazi, but aba anabo abafazi akwazi ukubalida. That is a rubbish. Wes it's even said wajika ke ngoMpumelelo imlecturesha, what it's even said into yokuba wena ubhizi namanye amantombazana, forgetting into yoba aba ubashiyayo they already have your kids. So therefore, guess what is going to happen next? Aba bantwana bakho bazokhuliswa ngamanye amadoda. Nyamazi ke usibindi ngephike, he's acting as if he doesn't care, it's not bothering him into yokubana abantwana bakhe are going to be taken care of by other men. So he's just like, well then this is the reason as to why abazali bam bengamthandi uVicky, ile ngqondo ayifaka uVuyokazi, of which le ngqondo ayifaka uVuyokazi is being able to stand up for herself. Into yena ke uMpumelelo angayithandiyo, ufuna ukwenza imet yakhe and nje uthule wena enze yonke into ayithandayo, just like uMusa Mseleko does to his wives, and that is what he believes is right ke bafethu. So yeah, these are the news of the hour. Abantu abaninzi bamthandile nyani ke uVixen Vicky, but she is 100% the right friend for uVuyokazi, and they wish that perhaps wayemcebisile even before uVuyokazi athi preg ngumntana wesibini ke kaMpumelelo. So yeah guys, your thoughts ndiyacela si-engage on it down on the comments, ninilakele, and surely ndizonibona on the next one. Thank you for joining. Bye.